lapen KCS sa tumpen dong muka karbilamet amaya sa hemalong pirang kya mai ke phang. Aronisia Parman Traditional Village Court aseke o kering ahawara long kapamanpong. Diopani jengrong piarong along ingdeng ke vopong rong ker kakli. Aprangsi katoka vekat news kilang radona pantame kardam na paziriklam. Tang tipinia birtang ton pen arjuik tha. Vosik ni phai player ni Karbi Lamet Amai dong mokakaro Karbi Employee Association lapen Karbi Cultural Society tekelang zon la song thamatung chepater piponsi normal lam katar vosai West Karbi Anglong lapen Meghalaya adu ya hoya puthak perangke amai kang nipona berta nele tama perangke jir song terang pen berta nang pali Bangsu amaya long Karbi Lamet Amai dong mokakaro mai pu lapen kongchen bang Karbi Employee Association mai pu lapen kongchen bang Karbi Cultural Society mai pula pen kongchen bangatom chatong dunsi aduya hoya long kedo ada ratom kisung khekte hot methanga khaya phan trap chito do nangchi phan kaching wai pedo Lamet Karbi Lamet amai dong muka ro lapen Karbi Employee Association dong muka hawar lapen Karbi jutang asong tegelang junjun la song thom jingrum si jingwai lo Karbi Anglong pen Meghalaya border along la so kacharwo pen Karbi Arara kisung ke photum dolo nasila bangso kisung atung phan la bangso kisung atung la pulo ahem arit me kai at hem do thai we la son da do posar long la pen ke chu na phanda ka siksa do polo ke ka do we ta chini hur po nasila hai matha me sinil tung la da la song thom sing wai lo na so Karbi arat ke sung tum phan ke rabdun nangma unil tum sing wai si parai lo na sila so ke rabdun ji phan sinil tum non sik dang bom na pen dok muka ke sia sang kang si parlo lo dak pen dak dok muka pe ho samelang so aglong kam anda ke sia ahit ben parlo to kale kadowe phan message ke piang tung Karbi Anglong Karbi Arara khai atum phan message ke piang tung mangelalo dangli tum non kele dokmka ru laso sai hemalong niltum fresh meat dopen kadowe phan pachini kang tung lalo borderline long kedo akarbi ta methang akarbi lo pu chematha pon si nilitum haladak ake boy kisung along kadok we cerap cetodun bek nangji hada kisung da kisung lo pu pen nilitum kadok we sap sabe hetame pi paji dami ke dorde hormu kisung krung hormu lohan sang pitame la se hadak pali dami phan nilitum rung rek bom la se la so rung rek bom mang bong pen nilitum cipatir pi pon la ke dokmuka kel e aru la pen ka dokmuka Karbi Employee Association lapen teke langjun jutang hawaramai ahin pen secepati pi pon lo lasela so kirung rek bom ahut pusitame komane abang pu ba abang pi hitame lasuna kecer kecijin so pen kecerap ceto donji aphan do pulong te nal tum nang cerap nang ceto dun tame lasi nilitum lasok ke humri nang ji an nombor bang nang pipo phone nombor bang ke 70026242991 dorsing terang po laso chun bang kele dokkaru alangli phanle humni thuna lapen komat ni jongsi ning kemi pen kirap dunjia phanning hang lipute dorsing teranga number lake 8133820754 along humri itami Karbi rong asarame hin pen patra piponsi Aronisia Parman Traditional Village Court aseke longle kimi mate no mati constituency ke parlopon okereng hawar ke doan arong asaraphan okereng interesting inghi amarwa long seke ki pipona me ka paman pona birata nale tama pherang ke raji bepen birata na pale
Arnisia Parman Traditional Village Court aseke kapaman pon amayalong Mai Hempu Mensing rong hang kachari pon amayalong Tongeswarong Pipensi Alhi kapachini Apor and Panglo Traditional Village Court aseke kapachini pon atum lake Senior Advocate Sarthi Rongi Advocate Dhonison Lethe Salvation Timung Lapen Ziban Beatum Pensi Than kachini pon Bangso seke kipipona Maya Long Denarong Town Committee Chairman Pradip Inti, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Karbi Rong Asar Ame Klembang Pulapen Okereng Ahawar ke doan Arong Asar Lapen, Abasa Piatum Chetong Dunsi, Mai Ing Samjin Pen Pachunpo. Ini bangke Traditional Village Court Made aku pen abarim la sorong long ka jengsa ron laso putat sekipi pon podol sidake kenang sa dalam bang kelelo entum chithan po bangge je traditional village kodalong late rong kangsai amai la solong ajakong pipisi doma atema non bange hakopen bang bo marona teng siklem po sita itum ka chini dam thunai bange the Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 lasu arona teng ben BP aja kong si litum doma ba kangsai unji aja kong kwanan doma lasu puthak ngeltum thanpon bomlo ba thanpon lo la pente song thasi pilopo procedure aron kangsai hot BP aron se claim pon naima lahaya puthak niltum thanpon lasi kinangsot rong asar dong kicini nei ba kangsai hut ki klem bon nei aso puthak than bon no apenan parada hako hut ka chengsai aron bange pini ason engsai po kangsai along kwan ma chitong ardun long po lan se kangsai alam ta jut ko la pen aso pen kabirti pini lahai ta sita non bange kai kirla lo la pen parada non ge court angdeng dui Bisalam Subordinate Court District Council Court lahai ta dui angsi lahai dolo pulote Pula hai long mintuni kecuning ridam la pusan bade appeal pusi pula lasan do kok tahai dong si lahai do kok lo pula te abera code of bade village code of record pene ke hang do kok tahai dong si lasan do kok lo pulon te dung se ke tok kilang den birti te bibe pulon te mulan phi halai a record nang ge hang hot ba lam nang ge hang hot ke le tum baklang thek dei la sino bange record te binai sinin tom chithan pon lo la pen record ki bi ko sanson se binai ma la so puthak dan tum che thang pon sar ante larni sivera se ki pipona bangla penang anarona tang ke do la se arni sivera farman chun ponji ma se ki pipon se ke ki pi kado ka velam ke jithan la pi pulote arni ke jodone seta dong ke kenang sat bade rong asar dong kenang sat nai ke chini nai bisalam ke ajakong pipisi doma bisalam il tum pudam nang non ge kuma fansili to mingsai undi ma nonil dongela Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 arona teng pen pulate etum kangsai unje bangke la sorong isi kunal ma ke parlo la sorong isi arlo alam ki lapenan parada la salam ki bangke kachi pho tum bangini teng long aso nei inot bangke inglong aso hala inot bangke jongse inglong aso kali yang saya cipu pulote lason alam ki geng saya ni pujo lason isi ini kinang sot basic lah mana aja kong alam sini tum than pon lo aldo kabi cikan di pulote anisi pengen judune deji kita kinang sot alam than pon si anisi pan si kebang batik pon telarni kaprex dami aku se ki piponji pan mata pon ason tu thuma anil tum alang tum jongse rong asar tum lan penta kinang sot kan ma chini nelang nang ithanang do kinang do pulate do ko mane thanpon thoi Ningkan pho pene phong wo phong rong ker ka kli pon wo mason thak si pining ningkan surhini ra ingko ra ke thoma ningkan an ingdeng kep wo phong rong kera se ar namlang pi mate deo pani jeng rong pi arong along ni phai pliar ni mesen pen kar kli pona birta pherangke Bisnu lekhe pen nangpali वो फोंग रोंग केर कारकली लके मोजा फो का पार्लो जसमेट लंगमेली मोजा के पार्लो हवर आरोंग अकुरु सराटुम पेन हनवे वो लंगथे लंगपोंग पेन हेम्फू मुक्रांग पिरासिंगजा और नामला पेन देवपानी थान निरजा थान पेन चेंगलोक ब्रेक जम आथान थली और नामापान थोक जिर पोंगनो
bangso ke thok ke zir pon dat aphi rat ame pi paman pon thu Ben sing timung hawara me pupen kachari ponalong alhi sarpwa man pen Karbiang long Autonomous Council Suljorong par Deopania Messi Srabon Kumar Telenga Hempu Mukrang Adorbar Amepu Lun Se timung Har Singh Hanse Chunbang Hempu Mukrang Adorbar Atum pen Chenglok Man Kido Kete Keding Atum Chetong Tungrinti La mujab ho ke parlu ni tum hawar me ili chunbang lo tapen kiningan ingdeng kep an wo phongkar kartli wo phongkar kartli dak jengrong pierong anam lang pi kasi nondu abo phongrong kartli wo mut bokan katukowe misen lapen ke matro isi abang lang nirja langcar cu bubu langdir cu abang asapo bi min metche hala bangke an the sita non min ake me bangke hempu mukrang rasingja hempu cintong lapen ke lukhi lore sarpo min ke lahai helo lapen nibot sonpison bon lahai ase misen lote ilitum an susai ke meji phan kaduk we ratum ta ning thepon lo lapen ke RVRA ke jang aphan lukhi lapen longle ita arkli ponlo lake anam lang piaroi are sikar klida hadakta mesen busi dagni tuman nang than lalo lapen ke muni ganing kana bangke borjan mojasi biramji rasi kaduk we borjan amoja tumanda inut bahani pen cingki pon bomlo lapen ke ake meji aphan oson ma RVRA kawe lahai pendani tum cingki pon bomlo lapen non ladak dette ako dilaujan long ta ko lore sarpo arkli langku asi non ta ako dakta cirek bom asi kaduk we rat phan ke la hello karbi akhai an sose ke pang tangji lapen an sose ke pam meji aphan anu tina karbi pandani tum hawar me pen chuning pon ini guna apa sih kurusnya dengan kita orang ini ke nilitum anam langpi joprajan lapen burateronorong patororong mane labor pothar amoja ke par lo pen bahire purbo moja pen sonthom ase nangar kli dundu langnirja aro mane la mojadar asor Tantenan melam sopor phan birta mo ington iksenang Admission open for 2023 to 2024. Huda Group of Institutions and School of Pharmaceutical Science and Technology, approved by Pharmacy Council of India, New Delhi and affiliated to SSUHS, Guwahati, Assam. Courses offered B Pharm 4 years and D Pharm 2 years. Huda Group of Institutions, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam, and School of Pharmaceutical Science and Technology, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam. Hostel facilities available for both boys and girls. For admission fees and further details contact 8638215038 and 910-1154-640. For more queries given on the screen. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Nang litum electronic ahormu ke namji aphan tangka kadure do ikma jong si do pulote Citel electronic bokolia long humri dam iknon Ladakh nang litum Bajaj Finance pen monthly EMI 0 down payment 0% interest pen smart TV inverter washing machine fridge pen chenglok hemalong kinang sot ahormu ale chu endun ikha
La si pader de pin pen humri dam ikno Citel Electronic Bokoliano. Ang so se ang tonalam katini thure thojia phan la aber kipian number alo humri dam ikno. Dihena mo phit puthot birta long wang tweak long. Vosik ni phai player ni lakha krepli kor county constituency ke parlo samilang swalong khoya sing terang arong arara tompen ser thengpi mate jambuli athon pen kangthum kar nipon la song se kar biarona tang nimro kompen lunlam pen ingthum ponlo labangso lunlam kachari pon lake belong bong arong asar kangbura bea hen pensi charipon la song si khoya sing terang arong asar jel sing terang pen kaning je pon ke surihini ra sir kep anikan si rong chokim lo bon ta asar si chochot nang la si rong ka chokim pulote chengpi chengburuk do nangji la pen jambili athonta nangji athe rong be rong thak sitame arong aje nangji la si jambili athon kena sotputa pachini pon la thengpi pula bangso klengdun leng sarpo kang thomani la bangso non pini nang chetong thega pot la pen ansu senang tum stame la bangso thengpi kang thum apot ni tuma arong thengpi kang thum thega pot mane media stame pache thang thega pot ni ka aprang sing tum si churolo la silalo ni tum la bangso thengpi kang thum nang kok adim ke la lo ni tum rong ke chukim delo 2009 ning kan ni rong chukim delo la kim det pen stame ni tum zorong asar si chotla nitum ason jok chilang isi kar biaron bolote ason mung tupik je cheng nangji cheng burung nangji jambli thon nangji arong aje dun bhanda si nitum mathalo nitum cheng pi namlo cheng pilong lo ti kalilang itum setame rong bera arong aje duji rong tha rong aje duji aposi itum ta kling dun kling sarpo itum nang pusi rong si cheng wai pet pen nira rasus tame nang chidon dun pelang duma churupar lasi laso pinyang ni bangke laso apoting wai pensin itum hak haing ti alang li bidasing hanselong anitum damsi aman apeng pen damsi nitum chuning ridam lo chuning ladam lo alang li nang soi pi lo nang repi pamelo te pini alang li nang soi pi alon pi vik labang so ruri taw elang li fandabe aposin itum lapu enam diat pen pi kok bang hendo sitame ingtum nai bukar biaron do ko posi pini labang so chinthong rong hang lunse po bikhoi moja rong bera thagasar rong bera asar rong thagasar kadu go ve tuman phansame chupha pensi ni tum pi labang so theng pikang thumlo lasinono bangke pu alang di baroi same ni tum phang somjai elo nilihin same klingdung sar pon jumai elo lasinono bangke ni tum rong berle chomkan do rong thag le chomkan do same arong le do tame ajir tame ni tum pini bena bangke ni tum arong dunong po ajida dunong po lasila an pen churul kadu go phaname Vosik ni phai player ni Bukazan Police Station ke parlo NH39 at Tawarpi hanjang langso adu ke kalong gakhir lapen masala ka thanga truck achingko ya birta pherang ke bisnu lekte pen birta nang pale non malong pardun ron National Highway 39 at Tawarpi hanjang langso adu tawar adu ke kalong kachingko ya sonsi thekpono La sonsi ihuma truck bearing registration number NL01AB 3553 Jorhat pen Dimapur Ankapale Japan Kedam Pumahut Kopiko son penlone Hidiana Jingkolpi La so birta Bukazan Police Station atum Arjulong si Tongsekot pen Adimaklong Anpale don pen Doana Sayamo Chipare Dengpo Tang tipinya birta panglapan si kang tonik long kado kaveta demi thakmi kurwang thu